Аԥсуа жәлар рматериалтә культурахь иаҵанакуеит ҳара иахьа ҳазлацәажәарц ҳҭаху аԥсуа милаҭтә цәамаҭәа. Атрадициатә маҭәа форма биԥарак ахь даҽа биԥарак ахь аиасра, насгьы шамахамзар уи амԥсахра ҷыда ҟазшьаны иамоуп амилаҭ маҭәа. Убри ауп уи амода маҭәа излеиԥшымгьы. Ҳазҭагылоу аамҭазы амаҭәа џьара иааҳхәозар, иаҿаҳҵозар, уаанӡа аԥсуа ԥҳәыс анапҟазара лылан. Аҭаацәа иалахәыз зегьы рханатә ршьапаҟынӡа рымаҭәа ҟалҵон. Уимоу, аинтерес зҵоу афактқәа иреиуоуп аԥҳәыс ҳәара ҳәа аҭыԥҳа ианлышьҭалоз, зегь раԥхьаӡа иазҵаауан, аӡахреи асреи лдыруоу, илзымдыруоу ҳәа. Уи иазҟазаз лнапы ахьы аԥссоит рҳәон. Ахацәа маҭәа шьақәгылоуп абарҭ ахәҭақәа рыла: акәымжәы, акаба, ахарԥ, аӡиқәа, ауапа, ахамы, рхы иахарҵақәоз рахьтә ахҭырԥа, ауаԥцәа ахылԥа, ахылԥарч. Шьапымаҭәас еиҳараӡак ажәцәеимаа акәын ирымаз. Ауапа, аԥсуа хыхьтәи имаҭәа, аласара паны иалырхуан, аҽыуаҩ хымԥада ауапа ишәызар акәын. Иаҳҳәап, ныҟәара ианцоз иргон, ахьҭа ианакуаз ақәа ацәаакырагьы алсуамызт. Зуапа шьҭымхкәа амҩа хара иқәлаз ақәаршҩы зыхьӡоз изырҳәоит, ажәҩан ааигәоуп, ауапа хароуп ҳәа. Иахьатәи аамҭазы ауапа аҟаҵара иаҟәыҵхьеит, аха аныҟәгара атрадициақәа мыӡӡац, еиҳаракгьы абыргцәа ҳамҭас ирырҭоит. Ахаҵа хыхьтәи имаҭәақәа ируакын ахамы, ҩба-хԥа уасцәа ирылхны иҟарҵон. Иҟалалон аџьмацәа ианалырхуазгьы. Уи еиҳарак изшәызҵоз абыргцәеи, насгьы ахьчацәеи ашәарыцацәеи ракәын. Уи ззырӡахуаз ижәҩахыр иақәшәо, иӡара иҭашәо, ишьамхы аҟынӡа илеиуа иҟарҵон. Иахьатәи ахамы аџьмеи ауасеи иалхны аҟаҵара иаҟәыҵхьеит, аха ажәа нхеит ҳбызшәаҿы, егьырҭ ашәарах рцәақәа ирылху ахамы ҳәа иашьҭоуп аԥсуаа. Акәымжәы. Ашәышықәсақәа мҩаст, аха аҽамыԥсахӡеит. Акәымжәы акәымзцәа иалырхуан. Аԥштәы ҟалон еиқәаҵәазар, ихәазар, еҵәазар, ишкәакәазар. Ашкәакәа ныҟәызгоз аԥсуа хацәа ракәын. Акаба акәзар, уи аԥштәы иҟаԥшьны, ишкәакәаны ма еиқәаҵәаны иҟарҵон. Иахьа акәымжәи акабеи реиҳагьы ахархәара амоуп акьаҿ. Акьаҿ аиқәа иақәҵаны иршәырҵаратәы ирӡахуеит. Аиқәа анақәырҵо рӡараҿы араӡны маҟа ақәҵаны ирымӷарҵоит. Ԥыхьа акьаҿ ақәны рахәыцла ису аба иалхны ирӡахуан. Уажәы адәқьанқәа рҟны иаархәо абақәа ирылырхуеит. Акьаҿ зшәырҵо аԥсуа еиқәа ма аӡиқәа ҳәа иашьҭоуп. Уи ақәны иалхны рцәа инадшәало ирӡахуан. Ахарԥ ахацәеи аҳәсеи еицырзеиԥшу маҭәахьӡуп, ҵаҟагьы хыхьгьы иршәырҵон. Ахаҵақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рҟынтә ахархәара рыман еиуеиԥшым аформақәа змаз ауапцәа хылԥа, ашәарах ацәа иалхыз ахылԥа қәацә, ахылԥарч, ахҭырԥа. Аԥсуа милаҭ цәамаҭәа ихадоу елементны иҟоуп ахҭырԥа. Уи акыр аларҵәара амоуп иахьагьы. Ахҭырԥа аҿаҳәашьа авариантқәа рацәоуп, урҭ зегьы ҵакык-ҵакык рымоуп. Дара еиуеиԥшым ахҭысқәа раан ачарахьоума, аԥсрахьоума, рымаҭәа иақәшәо иҿарҳәон. Ашьаҵатәқәа. Жәытәла аԥсуаа ршьаҵатәқәа рҟынтә ахархәара змаз реилазаараҿ иҟан ажәцәеимаа, асахҭанеимаа, аимсы, амагәу ҳәа. Анхаҩыжәлар рыбжьара аларҵәара змаз ажәцәеимаа акәын, ашьамаҟа ацәа рҩаны иалырхуан. Ахацәа реиԥш аҳәсагьы ирышьарҵон ажәцәеимаа, амала аҳәса ртәы еиҳа идырԥшӡон. Анҭыҵ азы ирышьарҵон асахҭан иалхны аҩны ирӡахуаз аимаақәа. Ирышьарҵон иара убас ашьамхаҟынӡа иҩаӡоз аимсақәа. Иахьатәи аамҭа ашьаҵатәқәа рҟынтә асахҭан иалху азиатскқәа аанханы иҟоуп. Уи аԥсуа маҭәа аныршәырҵо хымԥада иацуп. Абас иҟан аԥсуа хаҵа иҽеилаҳәашьа. Анаҩстәи ҳҭыжьымҭаан ҳалацәажәоит аҳәса рҽеилаҳәашьа.